Ministra Edukasaun husu profesór ne'ebé hanorin estudante pré-eskolár presiza iha pasiénsia. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hato'o lia hirak-ne'e hafoin inaugura edifísiu pré-eskolár iha Moris Foun Fatumeta, suku Bairru Pité, kuarta ne'e. Governante ne'e husu ba profesór sira ne'ebé mak hanorin estudante sira iha pré-eskolár presiza iha pasiénsia, tanba estudante pré-eskolár mesak labarik ki'ik ne'ebé mak gosta halimar mak barak liu. Ba profesór, profesora sira ne'ebé mak hanorin iha pré-eskolár, matéria importante ne'ebé mak sira hanorin maka dixiplina literasia, numerasia, motora grosa, motora fina, oinsá mak hamutuk ho labarik sira atu halo jogu sira-ne'e, i depois halo labarik sira bele halimar ne'e. Ita dehan katak filozofia iha pré-eskolár ne'e ne'e, hanorin ho halimar i aprende husi halimar, i halimar ho aprende, nune'e sira bele deskobre rasik sira-nia talentu ne'e, pelumenus atu bá ne'ebé. Tanba pré-eskolár ne'e eskola ne'ebé maka baze tebetebes, atu bele prepara estudante sira, atu nune'e sira bele hahú sira-nia ensinu báziku ba primeiru anu, segundu anu, ho di'ak liu. Tanba nune'e maka aproximasaun de metodolojia de ensinu ikus ne'e mak Ministériu Edukasaun aplika ba profesór pré-eskolár ho ensinu báziku, primeiru, segundu anu ne'e, pelumenus metodolojia ne'ebé mak sira uza ne'e la iha diferensa boot. Tanba labarik sira-ne'e sira sei ki'ik hotu. Se, por ezemplu, sira iha pré-eskolár maka sira-nia prosesu de aprendizajen ne'e barak mak liuhusi halimar, sira bá iha primeiru anu, labele trata sira hanesan kedas sira ema boot, maibé kontinua akompaña sira atu nune'e iha nafatin tempu ne'ebé mak sira tenke hakerek, sira tenke lee, maibé iha mós profesora tenke pasiénsia liu atu atende sira, tanba sira mós sei ki'ik hela. Projetu konstrusaun eskola pré-eskolár ne'e gasta orsamentu ho montante rihun 90 resin. No daudaun ne'e estudante sira ne'ebé mak iha pré-eskolár ne'e hamutuk 100 resin, ho profesór na'in-tolu. Lamberto da Silva, GMN.